Belakuna hambai kini sini tipramothani joto adong tai sengkrak rok bai seng palbak sake sini takuk dakomla boni hik thangnai 11 tariko tipramothani ngoi tai kubuni bodol bai belai serious case ke tanja gainai thiman bagai sung tini o phai sokpakya sini bekorjala jonmojoni joynogorni candidate sungno rohorka je mantui je chuktui subaidi tamni mangkai khana terinin bagai bo sahi rohma bai sing tini oro palbak sakai sini o takuk da komlani nukungo sungo rangno yakhan bagai sing phailaka ta yakharka tamni malai boskango sung tongui thangna nangnai sin tiprasa tai mohai case rok sung tai ingyatui sung hamjagai baksa thansakai sini bugran lamao boni thanchan lamao sung jotoni yapri berei tai kubuni hamya sitrano sung nahayawi sung kaham naharmung naharinai sung mawan sublainai tai ma tonglainai tai phaidi sung joto haste hapungni sin tiprasa bosong rok tongnai rokno angkoyo haikeno sini lai thangnai 11 tarik sini bukuk bachai Bisholakshmi Devama no subana ni bagai tai hamjang mungrunan bagai tai khamani omno jangnan bagai o tibra hasteni joto takuk tai buksuna angkoyo hambai asum 17 April 2021 musrai umangpara na umangpara sang tipramothani angri phaisi sung jotno saiman bakya laithang 11 tarik April ni horo je samung sitra khlaini rok bai sini bukuk je khoroksa tane butharjak mani sungbelai chelanka tai dukubu nangka khabo khamka tai obaikena tini haijorao sung onukhumo phaisok pakya sidi 17 constituency ni candidate by MDC bini dagemung tai sung tipramothani kormi rok je mansak sobanan bagi phailakya tai bong nok khungo busuk jora tai tamo khoti rok ongkha sangobo tini nugui manka tai khana boni condolence service tongo o service sung je mansak khak war khlai sobanan bagi phaisok phailakya tai obakino koinai joto samung sitra khlaini je khawta wansoi tongnai rokno noro abhai samung no yakareinai thancha tai baksa hamjakmung roinai tongnani bagi sang obuna appeal khai joto wansukjak hami sitra tui tongnai rok noni bagi tabu jora tongo sangbai thancha angani hamjakmung rnani kethawi tongnani bagi sang obuna appeal khai start ang sanan mo sang manike haise to jotonon koinai musungo ani bodolongan dolongi jotonon ani amsini bodolongan kutubo mane kobongan musungo khana to sini samung basini samung tai khana samung khaijanai aban bagai dongno phanin bagai koijabu nangwatuni sini samung khana abo borong phainin bajato amo koyamo chungo joto lukorona chimdo parona jotono phanyang thung khana chini kamni hambai teko ko sanai tongkha amangke boni nukhung ane boni nok amangke